кулактар белән җыелып, bu Пушкин исемендәге театрда җыелдык. Бәлки башкорт театры бүген монда Зөләйха күзен ача дигән спектакльне куя һәм ул бик кызык, бик нык дип әйтәсем килә. Чөнки мин аны укыдым һәм бу китап буенча Гүзәл Яхина язган китапны ул бик нык язылган дип әйтәсем килә. Чөнки бу постановка һәм ул китап минем күңелемдә бик калды. Һәм шуның өчен мин бу театрга бүген килдем. Бик кызык карарга, рәхмәт, бик зур Гүзәл Яхина шундый нык һәм кызык иҗат иткән китабына. Бәрәясендә раскулачивать итеп дүртенче обоз алып килтерәм. Бар мөлкәтләрен легендарен подопись хөкүмәткә тапшырам. Мин бында кирәк. Ул кулактар бит далда тотып ташланалар. Бында сын хугыш бара. Мин эшелонда спецпереселенецлар һәм интеллигентларыгызга нәтиҗә булып бара алмаем. Бұл біріншіден менің өзіме шахси қағылас өңкей бұл атайымдың тарихла. Менің атайым репрессированы, мен өзім тәугі профессиям болынса әрәссәм. Шуға күрә бұл тарихқа кіру меңе бик ауыр болманы. Екіншіден бұл біздің илебіздің язмышы, бұнда енді өзін әрбір илдің гражданы деп ханаған шәхіс. Әлбетте біздің спектакльге қатнашып, оның үстін отыра. Икенче төрле рух ала ул үткәнебездән, хаталарыбыздан, язмышыбыздан, илдин язмышынан. Исеме Эмиль. Спектакль нык укшаны, башкорт телен яратам. Театр, спектакль, который называется «Зулейха», по постановке Гүзель Яхиной. Спектакль на самом деле очень тяжелый и охватывает такие очень тяжелые темы, в принципе, для нашей истории, как депортация, как репрессии. И это, наверное, большинство семей с этим столкнулись в свое время. Также и моя семья, к сожалению, в свое время была раскулачена, и у нас была свадьба, которую советская власть отобрала. И, конечно, вот это все необходимо сейчас нам, потомкам, об этом вспоминать, знать об этом и прочувствовать это, что чувствуют люди в то время. Поскольку мы даже видели, как в напряжении спектакля мама кормила ребенка кровью. То есть это наверное, самая грустная и самая высшая кульминационная точка. И поэтому осознание этого, осознание важности, знание именно истории нам, как потомкам тех людей, которые это все пережили, очень важно. И необходимо, я думаю, что таких постановок необходимо больше, чтобы мы могли так или иначе приобщиться к истории и быть остановлены в этой сфере. Знаете, спектакль же, в общем-то, не только о раскулаченной татарке. Это спектакль и роман, собственно, сам. Он о раскулаченной женщине в Советском Союзе. Здесь это трагедия раскулачивания. Она коснулась 5% вообще всего крестьянства советского в то время. И это были не только татары, это были и башкиры, это были и чуваши, это были и немцы советские. Это были практически все национальности. Поэтому здесь я, по крайней мере, писала в романе о именно боли нашей общей. Не о национальном, а скорее все же о таком наднациональном. И я писала, конечно, так, старалась писать так, чтобы это была история о женщине даже без привязки к национальности, чтобы это была история о женщине просто, которая полюбила врага, или о женщине, которая воспитывает в жутких условиях сына и жертвует для них практически всем, о женщине, которая потом не очень понимает, может ли она спросить сына за эту принесенную жертву. Вот об этом я писала, а не о национальном.
ниндәй генә тамашасы менән булһа ла үзеңнең милләттәшең менән, диндәшең менән һәм үзеңнең тамашачылар белән очрашу һәр вакыт тулкынландырыгыз һәм әлбәттә бундай рейдтар, бундай гастрольләр, бундай очрашуларны эшләргә кирәк ешрак. Түҙемһеҙлек менән көтәбеҙ, бик һағынабыҙ, шатланабыҙ менә килгәндәре өсөн. Был спектакльнең йөкмәткеһенә килгәндә бик ҡатмарлы, йөкмәткеле. Уны бер яҡлы ғына итеп күрһәтеп булмай. Бик күп яҡлы проблема күтәрелгән. Әйтергә кәрәк, минең уйлауымса, шул төрлө күп мәсьәләләр күтәрелгәнгә, күп проблемалар күтәрелгәнгә, уны еренә еткереп, тормошҡа ашырыу бик еңел түгелдер дип уйлайым. Мин шуны әйтергә. Эшелон коменданты нянька түгел Игнатов был бик яуаплы. Аңлағысыз мине шайтан алғыры. Мин 17 яштан алып Ҡыҙыл армияға яҙылдым. Тәүҙә граждандар һуғышында дошманды тураным. Аҙаҡтан Урта Азияла басмаштарҙы ҡырҙы. Һеҙгә ҡылыс булғап түгеләй булай сабырға ғына булһын Игнатов. Ауыҙығыҙҙы үлсә басығыҙ. Партия ҡайҙан уша, мин шунда сабам. Партия һеҙгә кай-көйҙә иле эшелонын ҡабул итеп иртәгә үк юлға сығырға ҡуша. Ҡурҡма, Красноярскиға барып еткәс, урындағы ГПУ начальниги Зиновий Кузнецҡа тапшырырһың да кире әйләнерһең. Тыңлайым. Ванечка, һеҙ бөгөн килерһегеҙме ҡунаҡҡа? Юҡ, килә алмайым. Юлға әҙерләнәм. У меня есть сейчас планы, конечно, и планы про исторический такой сюжет, но пока не могу рассказать ничего об этом. Про спектакль я узнал случайно, я сидел, пил чай, мне сказали, поехали на спектакль. Я согласился и приехал. Честно говоря, не ожидал, что будет прям так сегодня это все молниеносно. Очень здорово, большое спасибо Гульнаре, что пригласил меня. Я прям очень рад и очень доволен спектаклем. Һаҡлап ҡалыуы төрлө ситуациялар төрлөсә була. Төрлө кеше төрлөсә был мәсьәләне хәл итә. Әйтәйек, бына шундай ғаиләләр бар, улар бик һәйбәт балаларын өйрәтәләр башҡортса, үҙҙәре лә һәйбәт беләләр. Әйтәйек, бына Мурзабаевтар ғаиләһе, әйтәйек, бына Илнур менән Зәлифә, Байморатовтар, уларның балалары, ҡыҙҙары бик матур ғаилә, башҡортса һөйләшәләр, уҡыйҙар, йөрөйҙәр төрлө, әйтәйек, кружоктарға йөрөйҙәр, театр, бейеү ансамбленә йөрөйҙәр. Бында әйтәйек, һеҙ беләһегеҙҙер, бәлки Алтын ай бейеү ансамбле бар. Шунан һуң Аҡтирмә, йыр ансамбле бар. Башҡорт Илһам исемле башҡорт халыҡ театры бар, Үҙешмәкәр театр. Һәм башҡа шундай төрлө саралар үткәрелеп тора. Бында әйтәйек, беҙҙең республиканың бындағы представительствоһы бик һәйбәт эш алып бара дип уйлайым. Халыҡ үҙе лә тырыша инде былай. Счастлива, что они привезли этот спектакль сюда. Это было сложно, он большой, он мощный, он с большой машинерией, с большим количеством актеров. Я счастлива, что этот спектакль стал спектаклем открытия «Золотой маски», например, и что он вообще выдвинут на «Золотую маску». Хотя, если даже никакого специального приза не будет здесь, для меня это не так, скажем так, значимо, но все же главное, что спектакль есть. Вот это вот важно. А уже какие там призы, это дело 2, 3, 5, 10. Поэтому я рада, что спектакль «Зулейха» приехал в Москву. Я рада, что он поедет в Казань. Он будет обязательно в Казани. И во время гастролей Башкирского театра драмы, и во время фестиваля «Наурус». Я рада, что спектакль поедет в Петербург, в Улан-Удэ, в Грозный, насколько я понимаю. То есть такая вот география получается достаточно широкая. Татар белән башҡорт, мин уйлайым, уларның айырмаһы рус менән украинға ҡарағанда әҙерәк, йәки рустарҙың шулай уҡ берәй диалекты менән. Ике диалект итеп ҡарарға була. Тик халыҡтар, ердәге халыҡ, ауылдағы халыҡтар осрашсалар бик матур, һәйбәт мөнәсәбәт
ителер тик даирелер әйтәйек интеллигенция һәм әйтәйек кайбер тарихчылар ниндәйдер яһалма уйдырмалар чыгарып ниндәйдер проблемалар чыгарырга маташалар. Ул халыкка bunday хәл осрамай халык арасында. Но әйтәйек дөйм алганда безнең ике халык агай-эне булып тату дус яшәргә тиештер дип уйлыйм. Баланы тизрәк сыгарга кирәк. Имею я право. Минем бит күптән операция яһаганым юк. Күпме 5-10 ел.